Amigos, este año, muy diferente a otros, la Feria de Colima pues se va a realizar de manera virtual, va a ser diferente. Sin embargo, nos da la oportunidad a nosotros desde Villa de Álvarez para que conozcan lo que tenemos aquí en Villa de Álvarez. Yo los invito a que conozcamos la Cascada del Miscuate. Es una cascada que no es permanente en este tiempo y en este momento podemos gozar de su hermosura. Las granjas de tilapia también ahí en el Miscuate, que podemos ir a degustar estas riquísimas tilapias, producción netamente de Villa de Álvarez, los invitamos. Al Agua Fría, un centro recreativo, un manantial hermoso que hay que ir a gozar de verlo y de estar ahí. La Laguna del Naranjal, allá por el rumbo norte de nuestro municipio, también es una belleza que no hay que perdernos. Y bueno, en lo que se refiere, ¿qué podemos degustar? Las paletas de la villa. Vénganse al jardín aquí, al centro de Villa de Álvarez, Jardín Independencia. Van a gozar del jardín, pero también van a gozar de comerse una rica paleta. Con ello también, nuestra tradición que acabamos de alguna manera de disfrutar es las empanadas. Esta tradición tan grande que se ha venido desarrollando, pues los invito a que prueben las empanadas, todavía es tiempo. Así también pues estaremos ofreciendo la cocina típica, la cocina tradicional, que es los sopitos, el pozole, las tostadas, las cenadurías de Villa de Álvarez. Están invitados y si les apetece caminar un poquito, pues nos vamos a ir a lo que viene siendo la campana. Esta herencia que hemos recibido de nuestros antepasados y que en la campana podemos de disfrutar cosas maravillosas de las pirámides, del encuentro con la naturaleza y todo lo que ahí se lleva a cabo. La charrería, símbolo nacional, bueno, tenemos nosotros el ser por los poseedores de una tradición muy hermosa como es la construcción de la petatera y con ello lograr que en la petatera pues se siga disfrutando la feria, la fiesta de Villa de Álvarez. Están cordialmente invitados, vengan a Villa de Álvarez. Amanece un día más en esta tierra bendita. Los colores en su jardín anuncian la fiesta. Se preparan los hornos que protagonizan la exquisitez hecha historia de una leyenda que ha quedado en la memoria, pues cada octubre las campanas tocan el alba en honor a San Francisco de Asís. Padrino mis empanadas, la icónica frase que ya es conocida en todo el mundo, pues al igual que nuestra fiesta charrotaurina, nuestra exquisita gastronomía se abrió paso más allá del estado.
Villa de Álvarez es tradición, hospitalidad y trabajo. Son 163 años de fiesta, de una petatera que resurge cada febrero, la artesanía más grande del mundo. Plaza es tuya, nosotros somos tuyos y andamos detrás de ti trabajando. Tú vas delante, nosotros vamos detrás. Cuídalos, bendícelos, cuida a toda esta gente y a todos los que trabajamos aquí. Para que otro año todos nos juntemos aquí en el nombre del Padre, del Hijo, del Hombre. Si pudiera definir a este municipio, sin duda, sería riqueza. Somos abundantes de norte a sur, sus lagunas, ríos y la inmensidad de sus cascadas. Somos campo y agricultura. Somos sabor de paletas y arqueología. Somos altura como Juluapan y su piedra, tradición que cabalga en tonos cobrizos, pero más aún, somos gente de fe, de amor por lo nuestro, lo que hemos hecho propio.
Visitar esta tierra es llevarte un poco de su esencia, conocer y disfrutar sus jardines, sintiendo lo auténtico y extraordinario, porque no hay nada más grande que el amor que siento a mi Villa de Álvarez. Soy Yamila Palacios, reina de esos grandes festejos, enamorada del folclor, de nuestro legado, de la música que nos da identidad. Es un orgullo para mí haber nacido en la Villa, la tierra del general. ¡Ay, qué bonita es la Villa! Con su fiesta tradicional, con sus lindas cabalgatas, cabalgando por la ciudad. Y para cenar sabroso no hay como el pozole, las tostadas y los sopitos de Villa de Álvarez, Colima, sí señor. Ay, qué bonita es la Villa por el rumbo del Chivato, a donde voy con mi novia todo el día, cada rato, todo el día, cada rato. Ay, qué bonita es la Villa por el rumbo de Joyitas, donde nacen por montones puras mujeres bonitas, puras mujeres bonitas. Ay, la, la, la. Ay, qué bonita es la Villa. Ay, la, la, la. Paseando por la ciudad. Ay, la, la, la. Comiéndose unas paletas. Ay, la, la, la. En su plaza principal. Y vámonos a buscar el tesoro a la piedra de Juruapan de Villa de Álvarez, Colima. ¡Sí, señor! ¡Ay, qué bonita es la Villa allá por los naranjales! Con una linda morena se olvidan todos tus males, se olvidan todos tus males. Ya me voy, ya me despido, ya me voy al Carrizal. Alegre me voy cantando, este suena mi ciudad, este suena mi ciudad, Villa de Álvarez, Colima.